tunesheje n'amaso yacu n'impundu zacu kumushima na mwiki n'amatagurike Sabahuri. Amen, amen. Imana bahumugisha mwesha. Reka nabasabe. Hari abandi bakozi b'Imana baje sivyo? Tugiye kubakira. Yego. Ndayikora mu kanya. Yego, mureke mwanya muto. Aha muri ugirisha ubw'Imana. Hallelujah. Hari abagabo benshi tuzi babayeho bari bakomeye bari bateye ubwoba. Hano muri twebwe hari abantu batanu bakuze babaye muri Kongo. Narabivuze kenshi. Hari umugabo yitwa Seseseko Mungwendu wa Zabanga. Uyo mugabo baramuririmba batamuririmbye zaba ari kibazo, ariko uyo mugabo naho bamuririmba bamutinya, hari umunsi wageze arapfa, kandi nyuma yo gupfa ntiyazutse. Ariko hari umugabo yitwa Yesu. Niyo mpamvu tuvuga ko hari umugabo ibicarenjega abana b'abantu we biramutinya. Yarapfuye, ariko ku munsi w'egira gatatu arazuka. Imbaraga, ubushobozi buri muri we uyu munsi twarabuhawe. Ikibazo tugira nuko tutabizi, nuko duterwa na situation runaka tukagira ubwoba. Mureke dushire amanga k'umwana wawe muri twe. Hallelujah. Reka musabe ugira amajambo mbwiye. Mwami turagushima. Hallelujah. Hey. Shubahiro cyose ni cyawe. Usaba dukuza amaboko yawe hejuru cyane. Twatanze, twaririmbye, mubwire mu biti by'umutima wawe. Uyu munsi ari hano muri twe. Hallelujah. Ubuzima bwawe ubuzure, vuga mwami, ubivuze
kandi mubwire zamuje ryaca kugaragare sincèrement mubwire sayandarababashiriso vuga data daruhuka ugendagende uyu mwanya mubwire reka kukuba kwawe kugaragare reka ubuzima bwawe bwuzure vuga mwami Yesu tiniteguye ubwira umutima wawe umubwire bitari ku muntu wagusobanuka ushobora kuba waje nta gitanga kirakubaka sade para umutima wawe ukuri ready kugenderwa nayo uganze ndakwemereye manuka Cosa di sabes Ukira kanuganiriza Umbira kanuganiza Mudacane bino bihe byanje nawe mudacane bihe mudacane byanje nawe mudacane bino byanje nawe kandi mudacane bino byanje nawe mudacane uyu mwanya kurara imbere yawe uyu mwanya ubuntu nagiriwe kubana kumenye ubuntu nagiriwe kubana kumenye ubuntu nagiriwe kubana kumenye tubandanye mu mwanya wo gusenga twakira maya nyuma y'ibasha twakira rehema Yesu Yesu
haleluya.